Jotono haino hailam sogo ani channel o norok ano hinui tongkhana mo biyang kamai thangka asuk din video rok rwliya hinui hingke ang kisa kamo biji ni bagui ang pono video rok khai maya khaifano rwui rok maya ongong hinkhe no edit khainani time maya ang bagui rwjakya hinkhe tini hinkhe khlai naisino tei sa hinui freelance start khainai sino hinui khaitongo aing tei kaisa nokhorlani o nokhorla mai rok phaikha hingke aing nokhorla o bo haino hai nukani kari rwkha hingke tabuk khe kari bai obo bai mai boja khetoni rwkana hinui thangui tongo hingke oro khe kwlui bwsa thangui tongo oro khe dai warok chip tongo bo khe mai poja khanai tini hingke yang o tei masa khai tongo mama hingke rwka grana tabuk yang mamisong rwkai tongbai o yang o hingke mai ranai rok iko ayang tan ni hingke to rwkabai kha miyano hingke tini khe yang kuthuk ni rwkalainai market no kosto ongsuka yang mai rwkamani kuthuk ni harpek mang hingke ba tui bo tongo kisa hingke ba harpek ni bagui takhé borok mukhui salai tonglaio mai ranai rok mai rwkanai rok paithaklaiui hingke angbo kisa chaina grana mai rwkai thaimani lengkha hingke ma chaina grana mungsa baikhe tui serkai nai geno bokrok rok sabai sukai yathek rok rwbai yathego yong phak rok nangbai nai haino motocycle yang o khe haino khlogo ama asukjak ama hingke satai rok nogo satai rok bo hingke mai rok rwkalia ang no rwkaisina himno kwlui bwsa pungtui nokhorjakgui ang rok phaio grana ko tabuk mwkhai omo tamo saisi maya chwli khe omo tamo hinai bono jani solong da hwnai musonbir da hwnai omo anakhe musonbir hinui kaimani no kwrwi tabuk hingke tusi kwliya kisa asuk monthai o wngkha asuk khe kwrwi chai tongtong maya nade ang logi logi phai chai tongkhaio romo bo thokjakmani bosai kwkhui rok yok rok hingke boso thokjago hai swlagui chai tongphaio gaitini pore so busti khai da tabuk ki ko mobile ayang basui ni ayang rwjak hingke ba basui yaphari rok rungkha sing video khai tongmani mai poja tuijak kheno camera bo phojakya eta bata wngjak hingke tini pungjora tingkhe to rwkabaikha dibor kakhang khe yakhalaisi tabuk hingke nari kamchwlui borok rok kholobai sompra suka asukhe somprana hinui sompraka je college pai phainui nogo samung ma khaimani asukhe satung mani marung suka hingke takhe hai sarik ni nokholani naiyokha tui tukuli angkhe to diboro hai matuku phinajak hingke ba bomtong bomtok 2-3 bar tukuna klaio emni se kongrai bo hamsukyaku hingke sarikuni tuku sino bai sino rwkabai nai hinui tukuliya hingke tabuk lebar rok bo phaikha hingke ba borok bai baksa nokol sinai hinui pakori sori tongo pakori bo bui haikhe kaham khe sorna hai ulta pulta khe soraina baikha rigonai bai hingke o rigonai hai philip pogo hinui rikoto bai tei polasa khaina bo charap sakhe khaisinai hingke ba bokhorok ba rwchapma wngoi tongkha ta rigonai polasa rikoto bo polasa hingke ba marung sukani bokhorok rok khe kwbangma borok tano baksa khe to insta tui nai sunghoro baksa khe bo comment khaihoro video tui ni agini video tui video rok tamo rwliya hinui samung pailiani bagui rwi maya himang tui ko samung paikha hingke sariko khe mamui songjaknai bachai bo saichung oko cherai bo tongo hingke ba ang bo borok baksana songo bongno kam khlainani ang rok khlai ro ta wanai tongkha ta tangkhe rwkha tei mai kwthang ni jedin rok adinani tisalai ongkha ba
Hingke teibo gonang ke tebe hiligo mai bosoro nom te hingke kobang rwka jago agi rogo rwka bono kaisa kusuk se rwka jayo rwkaide mannai taklai hingke khlainai bo kwrwi hingke ba amo bo nokhorui maiya hingke ba nokhoka basi bo cherai gonang nokhorfru nokhorui maiya cherai thukhe se nokhonani hingke ba tabuk tangsinai ang teisa rwkainani basi hanya mobile naw ni sagai tongano nare ani suto ta hingke harpek nangbai kuthuk ni bagor harpek pura kok khlai tongo mokhe mamani bwsala chinro thwngwi tongo mami mai rwkai tongo ba bobo thwngwi tongo chinro pura haino kobon jakai tongkha yang mami kaisa phaiyo jauka aski lengsuka rekhe rok ni bel bai suka isisa chin putri park amani se aski lengo hasam khai hingke baro kisa nadi sin obo tahna mai belai rok kathang haiko hingke ba tebi hiligo nara kathang ni bagwi nai nadi alpha tini bagwi asuk to video khaya basi se khakhai ro hingke ba no bose tiri ang saknai hine mobile nara gani sagai ro bukuni ke yang bai suka harpek to tai sana hamliya tak salthangwi tongkha tuku grana bini rwkabai liya khana tiksa rwkanai bini salthang kanai bisi rwkai maliya je rwkamani rwkakha abono tei 10-15 month ni bagwi rwkabai liya ta hingke ba na bono basi bai rwkai pai hinai tei lebar holiya ama bo ba kisan bagwi chong rwkai pai ri rwano hinui tei nyen chong basi bai khwnai thangwi rwkalaisin basi bai salai tongbai chong hingke hingke rwkai lainai hinui saijong to rwkai maiya hingke ba bojo kisai maiya kudobai kolom to himar khe kongrai bari mani marung suka kolom tibai bwkhwnai chop khana se bwkhorok masusi to bokhorok khapui khasuka daily no kolom tini bokhorok sujaiya amtui himang hingke ba mai rwkamani mai rwkabai suya hinui mura rok sabai suka hingke norok to ani video katal phaiyani reason saimankha na tamni bagwi phaiya samung pailai ni bagwi phaiya hingke tini ni video next video malai phina.